a skry padały krum psów i sampów jak rój gwiazd. Taką bejka powiódł pan Józef. Skarnie jemu cały ten czas zapyleły jak krew, a złeczu biły skrę jak te same złermuzdowe ranci. Rozmiał ty mnie? Pytał po dłudzi chwilę, a Jołet rzekł. Banda skrą wermuzdową. Skrał mzdowy jest wycegniony z takich staroirańskich wierzeniów. Wermuzd bytkowy z Arymana. Wermuzd był biały dobry, Aryman był cymny alechy. To do literatury kaszepskiej, do kultury weszło bez Remusa Aleksandra Majkościgłe. No i myślę lat latecznych, od pyra dekadów, karno pomerania rok w rok przeznywy skrę. Skrę wermuzdowy, to znaczy tego białego, a dobrego. To są skrę dobra, a coś jasnego. Skra, bo to nie idzie wielgi dokyze, ja ci słyszały, ja ci z wielgich artystów, czy co, ale takich ledzy ja ci w swoim wekolim, wegarnią, to co je krótko nich, tam niestety ma skrama dobra, kultura. Jest pomysł, czy to już jest ten moment, kiedy na nie zasłuża. Bo tak naprawdę moja robota taka indywidualna, dla siebie biznesu dopiero zaczyna, ale no jest to za pomysł, że jem myślę przede wszystkim dla też, że moi starsi dosta lata nadgroda i że to jest tacy podstrychniający, że jednak je idą tą drogą, którą oni też idą. To jest największa motywacja dla mnie. Naprawdę nic nie jest większą motywacją, jak to, że je że to może komuś pomóc, że ktoś może uczyć język kaszepski dzięki temu, że może się nauczyć, posłuchać, że coraz więcej rzeczy na konkursach śpiewa nowe pieśni kaszepskie. To jest dla mnie największy darunek. Mogę sobie domyślać, że pewno chodził ten mój cykl uczbłewników do nauki kaszepskiego języka, bo to na gwez była wielką pomoc dla szkolnych na całych naszych kaszebach i myślę, że to był taki główny powód, dla którego jest zgłoszony do tej nagrody. No i cieszę się, że kapitułatyś tak na to wzyra i uzna, że je na ta skra zasługuje. Mój dodum był kaszepskim dodomem. Moi starsi gadali do nas po kaszepsku. Później to się urodziło, kiedy je wyjechała daleko z Kaszep do Wielkopolski i tam studiowa. I tam ta miłota do Kaszep są tak na nowo urodza. To naturalne, dla Arka zawsze przyjeżdżali Kaszubi. Oczywiście wcześniej tego jakoś nie byliśmy w stanie mierzyć. Dzisiaj dzięki systemom biletowym najlepiej jesteśmy w stanie powiedzieć, jak wielu kibiców. Raz, że Gdynia. W Gdyni mieszkają ludzie, którzy przyjechali z Kaszub również, żeby tą Gdynię budować, więc ci Gdynianie to też są Kaszubi. Ale bardzo wielu dzisiaj to mieszkańcy, zwłaszcza Nordy, powiatów puckiego, powiatu wejherowskiego, ale też z krezów kartuskiego i kościerskiego. Arka Kaszubami stoi w dużej mierze. Tak? Przyjeżdżają ludzie, ja kiedyś jeden mi opowiadał, jak to chodził pracować w pole, kolega taki z Kaszub, ze Smarzyna, po to, żeby zarobić, żeby móc przyjechać na Arkę. Tej determinacji życzyłbym każdemu kibicowi Arki Miejskiemu, który jak tylko deszczyk popada, to już mu się na przykład na mecz nie chce przyjechać. Ale tak, Arka jest kaszubska, bo Kaszubi na Arce byli zawsze.